Sa indong mga kahaputan, Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot tanganing maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Sa isang kulungan bakal ay may taong malungkot umiiyak. All rise. Ang tanong niya sa sarili ay kailan Court is now in session. Sergeant at Arms, maintain peace and order in the court and silence while session is ongoing. Bakit daw siya nagdurus? Counsels for both the defendant and the prosecution, please signify your presence. Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. Sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, pinagpipresentar naman niya mo ang sarong special na programa kada Sabado, ang Legally Yours GB. Sagkod alas 12 ninudto para mas na maedukar kita kan man iba-ibang probisyones kan lay na dapat niya tong maaraman asin maaplikar niya to sa oral daw na pagbuhay-buhay para sa proteksyon asin ehersisyo kan sa tuyang deretsos asin man sa pagrespetar kan deretsos man kan sa tuyang pag-iriba. Legally Yours GB. Bang katarungan ng isang nilalang. Katuwang ta dyan, siyempre, nakaredy lang ang Mega Force Patrol sa luwas kung iguanin mga darakulang storya. Technical Control Manny Tutanyez. Urusan ng walang kasalan. Sa IT, si Mark Sian Madrid. Siyempre, yaon dyan sa newsroom. Talaga naman. Di News Manager Bardela. ay pantay, walang mahirap mayaman. Ako po, si Pio Fernandez. Good morning! Sa gabos na paradangog niya to, igaman dyan yung nagdadangog sa Legazpi, sa Albay District, asin sa Daraga. Welcome na po sa programa, pati na po so, sa manlain-lain na lugar na pigaabot kan sa tuyang puwersa sa probinsya ng Albay, imaging sa Laog kan Kabikolan. Sagkod so samuya pong natatawan ng serbisyo online, netwide, worldwide, on-air, online. Salanan. Nagbo-broadcast po ang DCGB dyan sa Samuyang official Facebook page, DCGB News Online. Good morning from the Philippines. Na ilang araw na Pwede ka mong tabi magpaabot ni mga kahaputan kung igo ka mong gustong ipa-esplikar manungod sa mga probisyones kanlay paano niya sa sakuyang cellphone number 0961 759 0888 sa Globe 0926 0156 020. Yan. Sa gabos pong mga naka-log on sa Samuyang official Facebook page, Good Morning from the Philippines. Paki-share na lang an sa tuya pong broadcast dyan, tanganing dakol kitang maedukar asin matawan ni nagakanigong serbisyo. Siyempre, kasabay ta na po an sa tuyang resident attorney kan DCGB, programang Legal Layers GB, Honorable Attorney Giselle Basanta, ang panyero ng bayan. Attorney Giselle, good morning, tabi. Good morning, Tabi Ping. Diyos maray na aga sa tuyang mga parainan nyo. Medyo haloy-haloy kitang day nagkairibanan daraman nga ni kan sunod-sunod na pagrapado nin kalamidad. Lalo na kang nakaaging kinta asin ruli. Na pendyente sa tuyang pag-iriba-iba sa aire, partikularmente sa pagbabariwas nin impormasyon may kinaraman sa mga legal na issues na nakakaapektar sa tuyang sosyedad, tiring man sa tuyang mga parainan nyog. Kumusta ka man, Tabi Ping? Asin, kumusta ka man po ang gabos na mga Bicolanos na nag-iindan nyog mo na agang ini po? Opo. Thank you so much, Attorney Giselle, and we're fine. Okay lang kita digdi sa DCGB. Sige-sige ang serbisyo. It's nice having you sa programa, tabi. By the way, kung maputol, ako ang maapod tabi giraray sa imong linya, tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Copy po, Ping. Bigbabati ka man pong happy anniversary ang PBN DCGB, ang sa mga pinakalawig ng radyo sa tuyang probinsya po.
Ayun, Ping. iyo managad ano, birthday baga ka nakaaging piyesta kan Senyor San Rafael, mahal na patron ta. 62 years old na, di si GB talaga naman. Yes, Ping, oo, napindyente nga ni, tara nga ni, kang so Oo. nag-abot bagyong kinta ka ito, naka-ready man ko ta kita magtawnin impormasyon, as in, tango niya na, aldaw na ini, pagpadagos na po, Ping, ang sa tuyang mga nakatalaan na tukaron, Oho. sa mga aspeto legal. Dito na pong pala yun, medyo alawig ng oras ang kinaon sa satuyang programa ngunyan. As in, ang gusto ko pong tungkusan ngunyan sa satuyang legal trivia, iyo ang term na marriage. Kang mga nakaaging aldaw baga po, may pronouncement ang satuyang Santo Papa, may kinaraman sa tigsabing same-sex marriage o yung tigsabi niya pong civil union. Mhm. Tawan ta po, tungkusan ta po kung ano ang nakapalaman sa satuyang batas, particularmente sa family code. Ano da ang ibig sabihin kang marriage? Sa susog sa Article 1 kang family code, ang marriage da sarong espesyal na kontrata na kasunduan nin duwang tawo. Ining duwang tawo po iyo ang sarong babayi as in sarong lalaki na piglawgan nila susog sa lay para sa pag-establish o pag-establisar nin conjugal asin o buda nin family life. Arag man sila kan kasimple ang definisyon kang marriage sa satuyang family code. Ano ba ang mga aspeto kay ni? Ibig sabihin, ang marriage dapat lang apo doon ang sarong marriage kung ang mga partido kay ni iyo sarong babae asin sarong lalaki. Asin ini pinagbubuot kang lay na day pwedeng buwagon unless na mapatunayan kang korte na ang nasabing kasamiento o marriage contract between the husband and the wife is found to be voidable or void o kaya nagsusufrir nin psychological incapacity ang sa partido kung kaya nare-render na void ang sarong pag-iibanan. Ano naman po ang aspeto kang paayag kang sa tuyang Santo Papa may kinaraman kay ning civil union? Pero po idagdag ta pa po na ang konsepto ng marriage sa tuyang batas, digdi sa batas kang Pilipinas, nakabase man po siya sa canon law. Dahil nga ni sa canon law, ang marriage para sa pag-establishar nin conjugal o pag-ibanan nin sarong babae asin lalaki asin sa pag-procreate o pag-establishar nin pamilya. Yan po nakakagman po sa satuyang constitution, particularmente duman po sa mga state policies sa Article 2 kung saan nga ni pinapakusog ta ang pagsuporta sa pinaka inviolable institution sa satuyang sosyedad, iyo nga ni ang family life o ang family. Mhm. Itatahi naman po dyan sa pronouncement ni Santo Papa may kinaraman sa tigsasabi niyang civil union din sarong lalaki asin lalaki, siring man sarong babae asin babae. Anong ibig sabihin po kay ni? Ibig sabihin po kay ni na ang dahil naman tigsasabing marriage same-sex marriage dahil ang sabi niya nga ni union ki sarong lalaki asin union ni sarong babae asin babae o yung tigsasabi tang mga homosexual unions. Kung isipon ta po nakapalaman ang arog kay ning sexual preference mismo sa satuyang Bill of Rights. Ano ang nangag sa Bill of Rights? Kung susumahon ta po ang Bill of Rights about yan po sa right to privacy ng sarong individual. Kung saan nga ni dapat ang sarong individual bilang pribadong tao tatauanin privacy kan sa tuyang estado o tatauanin buwelo ang sarong tao na pilion kung ano ang mga gusto niyang gibuon so long as dahil siya nakaka-apektar ng ibang mga individual man po o kang sosyedad mismo. Ibig sabihin kay ni ining Bill of Rights o privacy right igwa kitang right to be let alone. Kung susumahon tabaga po ining right to privacy, particularmente ining mga relasyon na mga homosexual relationship, tig-ano siya nin sarong benchmark case. Ining tigasabi tang Lawrence versus Texas, medyo controversial nga na siya pero data na siya kay puwan to karon digdi sa air. Digdi po paano sa susug sa US Supreme Court na digdi sa kaso ni Lawrence
versus Texas. Iguanin homosexual relationship ang sa nakakaso digdi. O yung petitioner sabi niya na bilang araw kay ng preference niya susugda sa Bill of Rights, siguro siyang right kung ano ang piliun niyang sexualidad. Parte da yun kang Bill of Rights, yung right to choose yung sexual orientation. Kumbaga, man talagang puder ang mga tao na piliin kung ano ang gusto nilang mangyari sa side ng buhay bilang sarong individual. Iyo man ang tigtatawanin pagtungkos kang sa tuyang Santo Papa na ang bawat individual is a unique creature, as in siya may karapatan mandaan na magpili kung ano ang preference niya. Maski nga uneasy ang ibang mga tao po dyan sa mga bagay na pong iyan. Iyon, oho. Attorney Giselle, paano bagatabi ining debate na manungod yan sa same-sex marriage, medyo horohalaba because it involves yung legal aspect and yung religious and moral aspect tabi iguaning class bagatabi Attorney Giselle. Sa legal aspect pigdadangog ta kanin todo iguanin duman sa huhugot mo na parang may protection man kita na ipigtatao ang leyes na itong so privacy baga, meaning to say iguaning diretso kitang mga Pilipino to our own private act basta da kita nakaka-afektar kan komunidad as a whole. Halimbawa ining magcohabit ka sa halimbawa nagkukuhabit ang duwang persona na parehong lalaki, parehong babae, igwa man palan iyan sa legal aspect nin pag-reconsider tabi Attorney Giselle? Yes, Ping, kaso nga digdi sa satuyang runa, digdi po sa satuyang bansa. Ang conservative pa po ang family code ta po. Data pa po tigre-recognize. O wala pang batas na nagre-recognize digdi sa tigsasabing union kang sarong parehas ang sexualidad o sarong lalaki as in sarong lalaki man o kaya ang sarong babae as in sarong babae man. Kumbaga wala kitang specificong batas na nagsasabi kay ni. Pero kung hilingon ta po ang satuyang konstitusyon, nakakaagpo duman sa Bill of Rights bilang part kang right to privacy. Nag-emanate sa right to privacy ang pagpili kang sarong individual kung ano ang gusto niyang maging orientasyon sa sayang sexualidad. Kaso nga wala kitang partikular na batas na nagsasabi na pwede yan. Ang nakakagpo sa Family Code sa Article 1 na ang marriage na para lang sa sarong lalaki as in para sa sarong babae. Other than that, dahil kitang pwedeng sasabihon kung ano ang partnership kang sarong lalaki sa kapwa niya lalaki as in sarong babae sa kapwa niya babae. Ang mangyari lang kung anong relasyon ninda, mag-govern lang duman po yung pigsasabit ang property relation kang sarong partnership o co-ownership na tigsasabi. Kung anong pinagpundar ninda, di pagbabangaw ninda basis sa indang country. Iyo, so ang sistema pa is sa tuyang Kodigo Sibil, sa Family Code, ang definition paano kan marriage is very clear, special contract between a man and a woman. Yan. Dahil man ugaring Attorney Giselle, nakabugtak kung pwede dyan ang lalaki na naging babae pagkatapos nagpakasal sa sarong lalaki. Tayo bagangon yan yung mga transgender. Ano tabi Attorney Giselle? Basado duman sa definisyon sa Article 1 kan Family Code na ang marriage is a union special contract between a man and a woman, dahil man pinagbugtak kung from birth. Ano tabi Attorney Giselle? Dahil man nakabugtak duman kung dapat from birth lalaki siya, buda sa sarong babae man. Dahil man naunang bitan so ngaya sarong lalaki nagpa-opera naging babae o sarong babae nagpa-opera naging lalaki tabi Attorney. Ping, ang arog po ka na aspeto kang circumstansyang yan, kumbaga, ang sarong lalaki nagpabalyo kan sa iyang gender, siring lang sarong babae nagpabalyo kan sa iyang gender. Maliwalag man po na tigsabi, well defined naman po sa jurisprudence ta kung anong sarong man as in ang sarong woman. Ang ibig sabihin, since birth, sabi nga ni po sa jurisprudence dakol ng jurisprudence, ang tigsurat kang Korte Suprema may kinaraman sa sexualidad. Kung sain nga ni ang sarong transgender nagpetition siya sa korte para
ibalyo ang sayang sex na dating lalaki siya, nagpabalyo siya sa babae. Pero pinagnigaran o pignay kang Korte Suprema ang siring na petisyon sa pagsasabi na ang sexualidad na ihilingen sa time na tigluwal ang sarong umboy. Mahiling mo na ang niya, lawit o kaya kung ang kinabuhay niya sa sarong babae, arog mga kayan po. Kung may kung anong sexual organ niya from birth, yun na ang sayang sexualidad. Lain dyan so nagpabalyo kan sayang gender. Pag dakula niya kung saan nagkaigwa na siyang ibang orientasyon sa sayang sexualidad po. So for all legal intents and purposes, itong men and the other party is a woman from birth, tabi Atty. Giselle. Ano po? Yes, Ping. From birth talaga po, Ping. Di pwedeng nagkaisip kang gusto mo na maging sarong babae and dati kang namundag na lalaki. Tapos ngunyan, dahil babae na ang sex mo, pwede ka nang maglawag sa sarong marriage. Yan po, bawal. Talagang pigbabawal po siya. Opo. Okay, dakul pa kita pag-restaurant tabi Atty. Giselle, ipuputol ta kang unaon tama time check mo na kita na mahanap buhay, dakul pa na mga pag-restaurant kita manungod sa bagay na ini. Pakalis mo na kaining mga pagiromdom. It's 11:34 na po. Nin pagkaudo. An oras hatod sa Indokang. Sulit sarap with great taste premium. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Rexidol Forte. Rexidol Forte. Uragon banat sa apat. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang kaso ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa rin may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapangani ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Pabakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for
3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang 3 empty sachet any combinations. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, firma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng kalahating milyong piso at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. Meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jim's gift pack. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909 series of 2020. Next na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Mazda Hall na Immunity and Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kan abo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough. Give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya dai madidipisilang painumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Regundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Durusang mga walang kasalanan. Maray na agad yan kay Senyor King Reginaldo. Amigong King, maray na agad tabi sa imo. Nakaantabay ang panel of jurors. Sabi ni King Reginaldo. Attorney Giselle, welcome back sa programa. May pig text tabi ko sa imo. Tibaan nabasa mo na tabi iso sa Globe tabi, Attorney Giselle? Hello, Attorney Giselle. Ping, pigbabasa ko pa po. Ay, sumanong ko yata ito sa... pero baka next episode na matukar tabi, Attorney Giselle. So nag-text sa tuya, manong sa mga kontrata gayudan, Attorney Giselle, na... Yes, Ping. RFQ, yes, Ping, oo. Nailing ko. Sige, sa next episode, tukaran po ang mga sistema sa government procurement po. Iyo, may mga rules po na pagpapautob may kinaraman digdi sa mga kontrata kang gobyerno po. Yan. Mas magayo na rounded sa tuyang pagpresentar kan Gabos. Di next week itong sunag text ha. Kung siya po text kung ano ito, ay explain ko next time kasi kumbaga may nakatalaan paano kitang topic po niyan pong ini. Aloy na nga ni pong nakapamdyente ning tig text baga last time. May kinaraman sa dagang binakal niya na pinabakal pa sa iba asin napatituluhan. Yung pigsasabi ta pong double sales po. Okay. Sige, go ahead tabi, Attorney Giselle. Yes, Ping. Balikan ta po ini pong tigsasabing double sale o ang prohibition na nakapalaman sa Kodigo Sibil may kinaraman sa pagpabakal nin sarong pagrugaring na personal o kaya real property as in movable property. Pinagbabawal po ang double sale sa lindong kang Kodigo Sibil. Particularmente pong tigtukar ini sa Article 1544 po kang sa tuyang Civil Code of the Philippines na bawal da magpabakal nin pagrugaring kung saan ang ngayon ng pagrugaring whether personal property o ining tigsabit ang mga mga kotse, mga pagrugaring saro, mga ekipahe, TV, personal property po siya o stocks. Asin man ang immovable property o ining real estate property, ining mga daga, bawal po siyang pagpabakal na duwang beses. Kasi igwang implikasyon po kay ni asin pwedeng mahampang sa mga liability ang seller na duwang beses na nagpabakal kan sa iyang propriedad. Ano bagay ang nakapalaman sa Article 1544? Tigsasabi digdi na kung
kung ang sarong bagay da pinagpabakal sa nagkapirang buyer, ang pagrugaring kay niyo, ang ownership, matatransfer sa persona na nag-take possession o nagkapot o aktual na in possession kang bagay na ito, pero dapat igwala siyang good faith. O kung manungod man sa mga daga, ang rule naman, ang immovable property daw, ang daga, ang pagrugaring kay niyo o ownership, mapapas duman sa persona na nagbakal kay ito, as in nagpa-rehistro in good faith sa Register of Deed o ining tigisabit ang Registry of Property. Kung wala man da pong titulo ang bagay na ito, kung sisay da ang pinakainot na nag-okupa o in actual possession kang real property in good faith po. O kaya kung sisay man da ang persona makakapagpresentar kan pinakalumang titulo. Kunya po, kung magigirumduman ta, nag-text baga po so parainan nyug ta na sudaga niya da, binakal niya na ito. Alagad na naaraman niya later on na iguala pa lang na pinabakal man ito sa ibang tao as in ini nakapagpatitulo. Ano ang magiging remedy niya digdi? Di ba, nasaita po so rules kung sa hindi mapapaduman sa ownership o pagrugaring kang property ito. Sa tigsabi niya pong sitwasyon, may nakapagpatitulo na duman. Ibig sabihin, under the rules o duman sa Article 1544, kung sisay da po ang pinakainot na nakapagpatitulo kay ito in good faith, siya da ang may ownership kang property. Ngunyan, malawag dyan po yung tigasabit ang good faith o kumbaga, ano nga nga pod kayo ni good faith, mauyong buot o igwa siyang pagtubod na siya man lang kay itong nagbakal. Paano po ito ma-establish? Kaya po ipahiling duman, kung halimbawa kakasuhan niya ito, mapapahiling duman na wala siyang aram na inot ng pinabakal para ito. Duman sa iya. Pero kung mapapatunayan niyang aram kay itong panduwang nagbakal na siya kay itong talagang inot na pinabakalan, then yung good faith pababarabad o mababasura lang kasi nasa bad faith na po siya. Ano ba po ang requirement para masabit ang in good faith ang sarong tao? Halimbawa, kang pinabakal so titulo sa iya, sa paghiling niya pa lang kay ito, iguala siyang titulo, tinawan siyang titulo. Then, pag giling niya duman sa titulo, iniling niya sa sa likodan kang titulo, wala man na naka-timbring annotation o encumbrance. Ibig sabihin, wala pang, kumbaga, dahil ito nakasangrang dagang ito, o kaya dahil na ipabakal sa ibang tao, o ang portion kang daga ito, pinabakal kay Pulano. Ngunyan, pag-arog kay itong sitwasyon, syempre, dahil may titulo ito, ang panubod mo, wala man na ibang nagbabakal kay ito. As in, ang nagpapabakal kay ito sa imo, na looting ito, na igwang ebidensya, kan titulo, na maray ang ang pagpapabakal in good faith ka ito. Alagad kung halimbawa magpadika mo ni Pulano tapos naraman mong pinabakal na sa iya ito pero ikaw may sadiri ka man na interest duman sa daga kang tinangro sa imo ni Pedro ngaya itong looting ito na nabakal na inot ni Pulano as in ang ginibo mo binakal mo tapos aramo man so nakakag sa 1544 pinarehistro mo tulos. Doon sa sitwasyon pong ito wala ka pong good faith kasi igwa kang informasyon na may nainot nang nagbakal sa imo. Yan. Kumbaga, duman po ma-interplay po ang tigsabit ang good faith. Kung talagang warang mali siya so ikaduwang nagbakal kang propriedad kang lote di mapapasaya ang ownership kang property ito. Alagad duman sa nag-text sa tuya na nagsabi nga ni excuse me po na nagsabi nga ning so looting binakal niya, may nakapagpatitulo na. Ano ang magiging remedyo niya? Ang magiging remedyo niya po, iyo ang bukudon so nagpabakal. Pinagpabakal niya so property, duwa sindang buyer na pinabakalan kay ito. Ang mangyayari, magkakaigo siyang remedyo sa korte. Rescind niya o ipaparevoke niya yung deed of sale sa korte as in pagpapanimbagon niya ng damages to seller. Arag po ko ito ang magiging remedy kang texter sa po. Iyo po, Di sa madaling sabi, ang tig-apod niya to good faith, so nagbakal, o kaya so napabakalan, bilog ang pagtubod na talagang so pagbakal niya, so proseso, so papeles, legal. Legal. Ibig sabihin, warang mga underground na dealings. They kumaga,
gabo siya legal in arm's length yung transaction niya po. Iyo, oho. Talagang sabing good faith. sa Alagad pagtubod kung niya. igwang mga facts o pangyayari na nagpapahiling na in bad faith siya, therefore yung 1544 dahil ma-apply. At ito man magkakaigwang remedyo yung enot na vendi o buyer Iyo. laban sa iya po sa ikaduwang nagbakal. Kasi in the first place nasa bad faith siya, di sa iya makiling ang batas. Iyo, oho. Kumbaga, ara mo ng iguana nin may sadiri ka na enot ng pinabakalan, legal so enot na transaksyon pagpabakal kan daga duman sa padihon mo, tapos Binakal mo pa. pinatituluhan mo, bad faith. Yan, bad. bad. Na hindi niya so rules da, nadangog niya so programa tango niyan. Ino tango nga pa di, iparehistro ko tulos ini, mabayad na mga buwi sa daga. Then, pag-igawa ng car, registrado na ito sa tuya. So, di, ano kayo itong panubod niya? Bad faith. Pag-abot ng oras, na na-discover ni Padiyo niya, na-arrogate so nagkaigwang double sale. Di, pag nagkarason sa korte, syempre, ang kikilingan kay ito, yung first buyer. Kasi yung second buyer, igwanin bad faith. Pero, ibang sitwasyon, kung so second buyer, talagang hiniling so titulo, daay man ning kwan, napatubod talaga ning todo. Daay man nga ning ibakaan, na may sadiri, sa imo ko gayan pipabakal, linansi siya kaso seller. Good faith to sa iyang pagbakal. Good faith siya. Tapos kung naparehistro niya ito, napatunayan niya na wala man talaga siyang mali siya. Wala siyang maraot na intensyon para sa pagbakal kay ito. Di naparehistro niya ito, di sa iya na talaga. Sa iya na ito. Property ito. Dahil nang magkakaigawang remedy laban sa iya. So, first buyer. Ang mangyari, so first buyer, ang remedy niya is against the seller kasi yun yung yung may mali siya o may maraot na bako siya bona fide sa pagpapabakal kang property. Iyo ito sa buyer na ito po. Iyo ito sunan lansi. Sunan lansi. Kasi merong fraud na tig-employ yung seller against naman sa mga buyer niya po. Magayunon pala. Simpleng lohika baga tabi attorney simpleng lohika. Linoko mo ako paghuna ko kan dahil talaga nin may sadiri na kan, ito palan para tago mo, senior huwes, abogado tabi, senior huwes, pinatubod ako ka na, talagang dai maning may sadiri kan, kaya binakal ko. Ito palan, di ko nang nainot na napabakalan. O di, in good faith ako. Ngunyan, Arugalikan po ang mga problema sa mga propriedad o nilalo na sa mga sale ka mga real property. Ang iba man dyan, so nagpabakal na, bako maninda sa deal so property. Pinatituluan ninda, tapos kang pinabakal ninda doon sa vendi. Kumbaga yung vendi, in all good faith, nagtutubod na, igwa na siyang right duman. Ang problema nga yung titulo, nag-agi sa bad faith. Kumaga nalansi yung ibang mga ayon siyang di gobyerno na nagtataw ki titulo dahil duman nagkaigwanin shadow yung sale kaya araw ito po ang nangyari po. Opo. Attorney, one last question, texter niya to in relasyon sa tema bago kita magpaaram paramiantras. Paano tabi pagsu deed of sale perma sa naki-abogado an iyaon pero daing pangaran kan abogado. Valid tabi ito. Salamat tabi. Kumbaga so pirma sa nakan abogado daing man naman so printed or isinurat na full name kan abogado. Ay pag-aral po kaya dapat merong selyo, may pirma. Naputol. Sige, naputol na tabi kita Attorney Diesel patapos naman nga kita kang programa. Ayan, naputol so call ko na. Pigda-dial ta na si Attorney Giselle. Yan. Okay. Attorney Giselle, please go ahead po. Good morning, Ping. Pag-aral po kaya, halimbawa, pirma lang, pero igwang imprint kang sa iyang selyo, valid man yan. Baka lang dahil na tatakan kang secretary. Pero in all times, dapat meron niya yung selyo tapos yung stamp kang abogado po. Yeah. Dapat nakakagduman ta. Witness my hand and seal baga po nakakag sa baba. Dapat araw po kayo ito. Opo. Kaya itong panahon pa, may ibang may nagkayariling na ako na araw ka ng mga deed of sale kaya itong 60s, 70s na nakaglang so pirma kang abogado pero igwa man na selyo tapos igwang mga number. Ang gibuo niya po kan
verify na lang sa archives. Pag sa mga lumang mga lumang sale. Pero sa mga later on sale, mga ngunya na panahon, baka inadvertence lang po. So, meaning to say, nalipnan lang, pero sa ibang mga papel, igwa mo ng mga selyo tapos stamp kang abogado po. pero the question is, legal na dokumento ito, Tabi? Pirma sana? Legal po. Ayun. As long as na nakakag po siya sa kumbaga, public document siya once na igwang selyo as in pirma kang abogado. Oo. But walang ning diferensya duman sa stamp. Nalingawan lang gayod, kay dali o kaya yung document na kaput niya, yun lang ang day na kaganan ki imprenta kang stamp. Pero Sungaran. kung igwang selyo, once na igwang selyo po tapos may pirma, legal po siya kasi public document siya. As in, kung nasubmit man po siya sa korte, as in sa archives, Oho. duman mo po mahiling na talagang naka-file siya as public document sa National Archives po. Ayun. Kumbaga naliknan sana sa full name kan abogado pero may silyo mo na pirma. Okay na yun. Opo. May silyo yung baga po ang imprenta kang abogado, yung seal niya po, notarial seal. Gari so istampa, ano? Opo. May text digdi si Sir Renen de los Reyes. Kuya Ping, pwede next Saturday edition itapik legal about sa mga typhoon damages, lalo na sa mga original documents na na-damage. Yan. Pwede kita better ni ano? Sige po. Tawan ta pong dalan po yan next week. Bako man siya po komprehensibong topic. Tawan ta pong papiyaw po siya next week po para tawan tang dalan yung query kan sa tuyang para ahinan nyo po. Opo. Attorney Giselle, concluding statement for a while kan sa tuyang panyero ng bayan. Yes po, Ping, since sa mga parainan nyo gato, salamat po sa pagtugay kay kang sa tuyang halipot na programa ngunyan na Sabadong ini. As in, sana po, nasa maray po kita gabos na kamugtakan despite kang mga sunod-sunod na bagyo, as in pagbaha na naranasan kang sa tuyang mga kababayan. Diyos po ang magbantay sa tuya, as in magtaunin biyaya every time po. God bless po, as in good day po sa gabos. Thank you so much mga tugang. Yan po ang presentasyon naman kan Legally Yours, GB. Till next Saturday, salamat as in mahal na Diyos ang magbantay. Diyos na rin ang siyang bahalang maningil kung sinong may kasalanan. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Tay, kain na po tayo. Breast milk lang ang binibigay kay baby sa unang 6 months. Sinasamahan na ito ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ito na ang pagkakataon ni tatay para makapag-bonding kay baby. Hindi lang si tatay ang maghahanda ng pagkain. Siya na rin ang magpapakain kay baby. Enjoy na siya kasama si baby, natutulungan pa niya si